30ដីធរផងនេះគឺមានវត្តមានខ្ញុំជាមួយនឹងបងមណាហើយផងនេះហៀងចូលឡាតិដោយសារតែមានខាងកំហុសខាងបច្ចេកទេសតែកំហុសខាងបច្ចេកទេសមកបងចាចាជំរាបប្រធានបទយើងលើកនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើការគឺគួរតែធ្វើការ2 3ក្នុងពេលតែមួយឬបដោបទៅលើការងារតែមួយដោយសារតែយើងហៀងឡាតចឹងថ្ងៃនេះយើងមានរយៈពេលឡាយតា30នាទីអញ្ចឹងប្រិយមិត្តទាំងអស់អាចចូល comment ជាមតិយោបល់ឬមួយក៏សំណួរផ្សេងផ្សេងព្រោះមានពេលតែកន្លះម៉ោងមកបាទចឹងរស់រាន់ឡើងប្រញាប់ឡើងចាប្រញាប់ឡើងចេញចោលបាទអញ្ចឹងតកតងក្នុងវិធានបទយើងផ្ដោតទៅលើថាតើយើងគួរតែធ្វើការ2 3កន្លែងឬក៏1កន្លែងបាទចាបងយើងពិបាកក្នុងការឲ្យអនុសាសន៍ថាតើ1 2ល្អឬក៏មិនល្អប៉ុន្តែល្អនៅត្រង់ថាយើងផ្ដោតទៅលើបញ្ញាគុណសម្បត្តិណាចាអូខេខ្ញុំយល់ពីអារម្មណ៍បងប្អូនមួយចំនួនក៏ចង់ធ្វើការពីកន្លែងបីកន្លែងចឹងទៅដើម្បីអីដើម្បីរកប្រាក់ចំណូលបានច្រើនបាទហើយទី2គឺគាត់អាចស្វែងយល់អំពីការងារនឹងបានច្រើនកន្លែងដែរចាបងបាទនេះគឺជាចំណុចវិជ្ជមានដែលគាត់នឹងទទួលបានហើយការដែលធ្វើការច្រើនកន្លែងហ្នឹងគឺស្គាល់គេច្រើនកន្លែងទៀតបាទអាហ្នឹងយើងគិតថាវាជាចំណុចល្អណាបាទប៉ុន្តែយើងត្រូវចាំរឿងមួយត្រូវចាំថាប្រសិនបើយើងចង់ឲ្យជោគជ័យក្នុងពេលតែមួយហើយសម្រាប់បានច្រើនគោលដៅវាប្រកបជាលំបាកចា៎បាទឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំកំពុងតែនិយាយជាមួយសាលីនៅទីនេះខ្ញុំមិនអាចសម្រាប់គោលដៅថែទាំមនុស្សដែលឆ្លាញ់នៅផ្ទះបាទនេះបាទតែខ្ញុំបានផ្ញើចិត្តនឹងបន្តិចចុះឆ្លៀតបងបាទបាទប៉ុន្តែបាទដោយសារបច្ចេកទេសមិញអត់ឃើញរូមចានិយាយទៅខាងបច្ចេកទេសហ្នឹងកោយើងហ្មងកោហ្មងចាអញ្ចឹងបន្តទៀតបាទអញ្ចឹងអធិស្ឋានពីបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានទស្សនកម្មទី30ដេលីបាទបើសិនជារអួលច្រើនអញ្ចឹងសូមអធិស្ឋានផងបាទតែខាងក្រុមការងារកំពុងតែមមាញឹកក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាបច្ចេកទេសនេះបាទយើងបន្តទៀតតទៅនឹងការសម្រេចគោលដៅបើសិនជាយើងចង់សម្រេចគោលដៅឲ្យបានច្រើនក្នុងពេលតែមួយវាមានការលំបាកអញ្ចឹងបើយើងចង់សម្រេចគោលដៅឲ្យបានជាក់លាក់នៅក្នុងពេលតែមួយគឺមានរឿងតែមួយដែលយើងកំពុងតែធ្វើនៅទីនេះបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែធ្វើនៅទីនេះគឺខ្ញុំធ្វើមិននិយាយឲ្យបានចប់30នាទីរបស់កម្មវិធី30ដេលីបាទយើងមិនអាចធ្វើ2 3កន្លែងក្នុងពេលតែមួយបានទេបាទអាហ្នឹងគឺជាចំណុចមួយដែលយើងចង់សម្រេចគោលដៅឲ្យបានជាក់លាក់ខ្ញុំនិយាយចាប់ដើមពីដំបូងឡើងវិញបាទបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមិនទាន់មានបទពិសោធន៍ការងារសោះជា recommend របស់ខ្ញុំជាយោបល់របស់ខ្ញុំខ្ញុំគិតថាមិនគួរណាធ្វើការ2 3កន្លែងទេបាទហេតុអីហេតុអីបានយើងមិនគួរយកការងារពី3កន្លែងចំណុចទី1ចំណុចទី1កាលណាយើងចាប់ផ្ដើមការងារដំបូងគឺយើងអត់ទាន់មានជំនាញទេបាទមានន័យថាយើងចេះធ្វើការក៏ប៉ុន្តែអត់ទាន់មានជំនាញអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបង្កើតនៅជំនាញមួយសម្រាប់ជីវិតមនុស្សធ្វើការអីក៏បានដែរប៉ុន្តែនៅក្នុងមួយជីវិតរបស់មនុស្សមានតែជំនាញតែមួយឬពីរតែប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងជីវិតហើយគេតែនិយាយថាជំនាញគឺជាបំណិនជីវិតដ៏ពិតប្រកបមួយដែលមនុស្សប្រុសគឺសំខាន់ណាស់ដែលមនុស្សស្រីជាពិសេសអាណាព្យាបាលគេចង់លើកកូនឲ្យគេសួររកជំនាញគេមិនសួររកការងារទេបាទឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងមានជំនាញមួយពិតប្រកបជាអ្នកជាងម៉ាស៊ីនត្រជាក់ឧទាហរណ៍បាទយើងប្រកបជាខ្លាយទៅជាអាចដឹកនាំផ្សេងផ្សេងទៅថ្ងៃក្រោយអាចក្លាយជាមេជាងអាចក្លាយជាតកែលក់នឹងក៏បានឬក៏អាចវិវត្តទៅអីផ្សេងបានហើយនៅពេលដែលយើងមានជំនាញពិតប្រាកដគឺគេចង់បានយើងបាទទៅធ្វើការកន្លែងណាក៏បានដែរប៉ុន្តែបើសិនយើងគ្រាន់តែជាអ្នកធ្វើការយើងគ្រាន់តែជាអ្នកនៅកន្លែងមិនសិនតិចនៅពេលដែលគេឲ្យធ្វើមិនសិនចេះពិតប្រាកដមែនទែនយើងអត់ចេះបាទយើងអត់តំជំនាញទេយើងគ្រាន់តែអាចធ្វើបានមានថាយើងដើរតាមគេអញ្ចឹងខ្ញុំសង្កេតថាបើសិនជាយើងចាប់ដើមដំបូងគួរតែស្វែងរកជំនាញឲ្យពិតប្រាកដមួយសិនអញ្ចឹងដើម្បីស្វែងរកជំនាញពិតប្រាកដមួយ
dương cú tại phương ca cả lại nà muối nơi ở ban nừng hỏi dạng tích bẩm phót dạng tích bẩm phót pi chân nằm bà pi chân nằm pi chân nằm cứ chia vinh dịp bắt là bắt muối để mà nằm bắt ở nhà bắt rớm đã bằng hai những pi chụp nền của nè bà tôi bây nãy riêng một mạng phua cả đói và tại biết thay chụp nền một mắt cứ nè nâng miên lùm nâng chỉ vật đó nè bằng bộ này thọc tê hà sở mặt phía này đại tế thà thọc phương ca hói mẹ đó ông tha mà đứng thả là cốt khi mà phương ấy nó bà tay chưa xua xung đuôn luôn luôn ấy nhé nhưng mà đứng thì anh là có tức trong mà dần mất hay nơi cả lại thưa ca cha nắng cặp ông thưa ca nắng ta kia nó từ tôi dương tiền đó bà mua là hạt ấy mua là hạt mau pí con ở tao mi chụp nhìn bà sân bay chỉ con miên chụp đến tất là con là không chỉ vật bà có đấy con bà rắm nơi cả lại nắng nghe bà có ở cả lại nắng miên cả lại kịp xe như rung chạm từ tôi giờ con bà có tất chi chụp nhìn bà dương chụp đến khang thoa rụp bật bà có đấy ắt qua cả lại cái trong ba này bà cầm hôn trả nó rung trăng tại cho bằng phim bà sẽ đi dưới bậc cái thọ thủ ở sát tất chưa nè thọ thủ đứng plong đứng pi rồi mà đeo về thuê ở biên mệnh là hô tật đó là dương chế phần lật dương chế thuê mà chọc nữa không nâng hay score tăng pi ô bà co tăng ọt nâng chấm chứa thá con tại dương chốc pi cả lãnh thuê ca nâng muối miên cả lãnh đọc tiệm cầm hôn rung trăng bà ta dương khoản là tu nửa tí muối chỉ nè thọ thủ cả ta thọ thủ quá còn đang là thọ thủ giữa miền chìm nén chìm chưa thá và giữa và con chìm miền tàng hà được lồng lùm này chụp tới hai dân đã biết lại mình xây cái anh vô chơi cả lại hay miền cả làm bạn mình tiền hay chứ quân sầm bát rồi bọn này phơi ca cho anh cả lại cứ ba bạc hai ai chán chầm nổ ban chán và ai score cái ban chơi bật mén ta tái mình và con hai quân ai đứng miền chìm nén tập và con đi và hay nơi thứ ngày nào muối nơi thứ ngày nào muối dương miền vây chập thì sáng sập cho nam lang tới dương atom miền chìm liên tiết nô hai cứ chỉ quân bị bắt đã thùng ngò ca luôn nơi đó bỏ dương và cọp chỉ lên miền lùm nằng bà lên miền lùm nằng thành đòn bà nơi bây đại dụ sáng sập á chết đấy nhưng chỉ lòng cắt bắt vì sao luôn này nơi bây đại vây bị đầm bốn cứ dương họ lột khổ sập bạc già tay nơi bây vây sáng sập cho nam lang tới cứ chập đàm kịch kết hộ ai bậc cọt trong ban cô đại mười bậc cọt trong ban thanh ca mười bậc cọt trong ban là cốt muối thời cận mệnh bà sơn để dương nơi tì tư tiết hai âm minh chấm liền tiết bom phun bậc cọt chưa luôn nơi đòi ca thà rõ mọt bài chết đó stress cứ miền stress chẳng ca nghi chán miền bị giàu xế và nãy bà sơn để dương miệng maintain tới có dương miền bằng hà stress như chờ này những cái chuyện này miền tây trong suối rồi còn mày thấy rồi còn những vật to tiếp của mày thành dễ tràn về chuyện này. Chà, đã tao chụp một những ca thơ ca tràn cả lại nhưng mà sao chỉ miền bắc bị sao chụp một những thơ ca tràn cả lại ở phía chớ nhưng ở phật hơn với những thơ mà cả lại của dương ở sau miền tây thì người ta thổi chớn tái bắc bị sao đây ở bông một nam bắc ngược là những trường phổ bớt sinh chỉ dương thơ ca mà cả lại những hói dương chập tây vô chụp những bao dương đang ở chỗ bắc của mà ôi mía rắm than kinh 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 những thơ ca hoàng ngay miền phật dân mình ấy thầm thở ta ập đăng thang khuôn ai nước chạy phồng mình chân tới nâng ngày ập minh thầm nồng chậm người khuôn ai tay tất cật là hồn nơi này tịt cầm hồn kề đã trong chân kề tinh chân đường với cỏ dương nghe rằng này dương với cả ấy cứ ập ba ấy chân nó về đại dương ngồi trên nghỉ ấy muối dương chập ấy chụp bát chân dương miền lùng là ngày chả ca nghe chờn cả lái vì ai pha dương nước nó dạ về clay được pha phê phê nó chạy to cho mình nó kẹt khé đường mới có chạy to cho mình được dương miền tận nẹt tận nồng chớ đường mới có thang bớt sinh dương ở cái nghe mũi dương nên càng nghe mũi tiệt tai của mình ta định vậy chẳng được bây đại dương thôi ấy pi cả lại còn tha lại thôi ca pi cả lại xong bây giờ thôi ca mà cả lại thấy hiền mà cả lại tiệt đứng dương và cọt chiếm miên mũi dương mặt bàn phật hoặc là nghỉ vì hiền thở và lại thằng này chào mùi chẳng ở này chia dục ba lõ và sinh chia sát hai được hiệp dương chạy tông cho mình để chịu hiệp mình đồng là ấy trăm ba dân thời thôi ca pi cả lại đồng bay ở quật phong chịu hiệp ở trăm ngày tết nhưng chưa tha cô ta chập mà cả lại nước chập hết chập ở vô chia cho mình nghỉ bà đi chia cà phê tại tông tình đang cà nghĩa bà sân chia riêng khác bà sân để dương biên chụp nghiêng cho tụi con hái dương trong khai chỉ là được nón kế khai như tờ cài kế dương ai phơi cà pi bay buôn cả lại của bà nè bà nhà thì kế riêng trong system mới cái hai thà krum hốn được
cục cồn và phết bài cục cồn cứ ở miền bắc hà thì đôi sang ấy cứ cái rệp trong bà con cục cồn mùi chè lẹ chè bạc lọ ô thọ tha chấm chia tất cả chấm rệp ra chân là sập con mới như miền biển đất non này có tờ mà là chấm mình cồn hôn đường tới chấm follow up mùi đường này đường tì và hai chấm mưa tập plan chấm mưa tại chấm nấu chấm nái hai mưa đường thành ca để cái đã ấy hay dương mưa từ chặt hồ về sài từ bỏ dương tại vì sọp từ đại bỏ dương đại đại được tế hay dương chụp nghĩa dương feedback từ từ hay dương từ chụp cầm hôn mười tiền hay dương mưa từ từ tham phía bài nền thì chắc là tăng hà thì tại bài dương chia còn chụp bốc còn lực á dương mi ca làm bà vì bố dương spend trán hay đây ban dương thời ca kết vì bố dương cứ chia lại chụp liền bài dương chụp bốc còn lực mình thấy dương cứ chia lại chụp liền bà cái hạt bốc còn lực bên trái cái tê nước nông visa bạc càng nghĩ bốc cái lớp ai cái tết cứ treo ca trong bài bờ sân nhiều chấm xin nhận cái sai chấm thở tay chơi chấm điến nhận cái sai hay bờ sân nhiều ấp chơi nhận cái sai tết hay ấp chấm bạc tết dương có chơi mi ca làm bà nước công ca thưa ca nằm chơi mi ca làm bà phần đấy dương khuyên tha miên bốc cái lớp mua chấm nón cọt chơi thưa ca cả ứ nè bà ô thọ thà cọt chơi nhận cái sai chừng và miền mật phe anh nhung mày trắng này quạt phơi cả nơi ông cái phim nâng hái quạt chia từ sợi ở khang ông cái phim sền và tận tai bờ nhìn pi vô bị chia chia bẹ bài ní rồi bọc luôn dướng nơi ông cái phim muối hay nơi bị chia chia bẹ nâng tới bồng lại ông cái phim sến cứ cái hạt thảo rụng lốp càng nghi hại và rụng lốp cho bọc càng nghi rụng lốp tôi bây chụp cái lại nâng mình ban ham khoát cái đó có phần tái bị ban đồng lộ cho bạn cả vị trí chỉ việc càng nhiều mùi thứ hai mùi tiết cái đại dương phơi pi cái lại bài đi dương rồi chụp đồ ban tập mến có phần tái dương bắt bom này cả chụp rún để cho là co càng nhiều bỏ dương này u to tham mê đặt hành cả bỏ dương ao sơ sơ một ngày ban pi ăn bọt mình chấn trong mình chấn dương thời thôi ăn bọt này mình dành tốt bây giờ xây bạc thì mình bán cục bì ạ bọt bằng tay con đồ phía mình lại cho thế chẳng con đồ phía lại cho xu thay ta dương những ai lang đồng này bán tiết ta dương ai những khai tư chiêm mà đại ai cục cồng kê thay cao bán tiết nếu cái chiêm xung đủ đại dương thời thay bì cha rồi nè và xâm chiêm dương trong ai khai tư chiêm nè vì vọt lươn nên không ca lập đồ phía bốc ở lớp khai tư vì vọt khai chiêm nè cục cồng kê cú tay bì cha nè từ lưu chẩm nhìn một luôn ấy hay nâng bị trả đàn từ lưới cá đặt than cá rồi bò hồi thân được nón tại dương sầm lại bàn bên né dương rồi đầm lá sài với bàn cật né hai dương đo sài rương nâng đầm bay chụp từ mốc nâng cá bị vọt bọt luôn chun cá mình mén miên đây tha cá để dương phơi cá và cháy đo xa tại khuôn dương mình miên sầm lại hiệp nửa tì vì ai cả ta mà bị thân được nón tì càng nghĩ thung môn ở dương tì và tâm tác bốc cả lắc lõ kia đây là gì phía xa nâng tì bộ lực đầy lõ quát nâng từ tua vô ca nhìn nâng phần tay quát nâng tập thả sự mặt phía bậc nhưng phần nè chậm ai phương mang cầm nâng ta khang thân lực móm miên ở với đại chi ca trung trinh ở chiều mai từ sự mặt bàn ọt tim muối quát dọc dướng từ bờ đá đầm ở dướng khai từ chi nè cột cột bài project nâng rưỡi co bờ đập đá ở dướng khai từ chi ấy đầm bờ ở sự mặt cô đại nâng hơi dướng thời vô pe biển từ liên số hay mo áp vọt nâng lại cầm hôn nâng vinh cho bờ dướng cho cả nghề cả lại mùi tiết tại dương bên tiền là bởi áp dụng vọt nơi khu các bà bỏ dương nơi chụm đi như bỏ dương xem xem và tại dương từ tôi qua tha chụm đồ bỏ dương mình bán ra nơi này thưa cả vì bây cả lại tấm tài trong ao cung đồng lấy thì mùi dương thưa cả lại nắng mùi cảnh lái hay dương áp dụng vọt luôn dương bán cung đồng lấy chiếc bộ cần lập lại miền vị trí chỉ việc và chụm này tí dạp bê khlấy dương cư chìa bộ lực này rô bạc chụm đồ bàn tiêm nơi cả lãnh thư cá vì vô dương đồng lãnh tiêm và tay nơi bê đại dương khai chi nẹ chụm điến dương áp dụng vọt luôn dương sử dụng đại bàn chán sử dụng phò bàn chán cho mình chồng chấm chứa thác thác động nô bò dương nâng bị trả ná tới lứa sử dụng phía bò dương nâng lực dương rất có tầm lạc bạc hà dương này vì bà thì phố viên sử dụng phò bò dương mình chân nữa hay những hai đại chân kết thác dương cụ tế cho được mùi kinh lãnh ở bàn khai trên này chụm điện tiết bày bà xin được dương tự chọc cả lãnh cũng hôn nâng mùi ưu tiêu hóa nè bà dương miên chụm điện bắt bà con mùi hay dương miên tuân đồng hốn dương ai bà cũng bị xin được luôn anh của bà nè mà mình thì dưới bài viết chụm đối nhau này tụi con thì thường chẳng thế vì phụ nhân pháp đôi vì nè thưa cá mà chỉ là business to tại miền khu có ba business
vì tiền tiền những đài mà mình tha con được kết con được há con chọn dương tự phương vi bàn mà lại chi vì ở sai từ lứa cả ta research bao dương này phần tái tôi bây giờ na cả đảo dương biên chủng điển dương ai tục cắt nơi bị bắt chủng sến nơi bây giờ dương thưa cả vì dương dương bạc bị xử lý một luôn này tại bây giờ admin chủng điển nâng sau dương bạc bị xử lý nâng nhưng chưa tha và có chi lũng bá hai dương tân từ lứa mình đây chủng mến nhưng chưa tha mình sử dụng mà này dương chú bộ cả lập của thôi dương chú bộ cả lập năm bảy dương còn thư với chi tất cả cục rồi kế hãy dương âm ý chè nè ôi thôi dương ba cả lan mua rồi đó hãy dương đại thư lan sọ áp đơn phi chuẩn đến lan sọ hãy dương an ấy an từ chú chiên muối đại thư mê ca nè bà chúng chưa tha vì trái đón mà dân chi bạc mê ca nâng lõ đại minh quân được thoa quân cả nâng minh quân được thoa đại cột dương mình phía smart trang ngày mùa dương nữa anh nói dương ai đa từ một bàn hay dương gọi là chơi tim xa tới dương tuần liên tại bàn tất cả bờ sân chỉ ba hà bê chiên nên quạt khâu khối nô hài chỉ cần làm bạn mình tiền bà anh chấm bê mình mang chuyện số số tệ bờ sân là dương chơi lơi chuẩn bị nắng trong một trăm bê chiên nên quạt hiền mùa dương và mẹ này còn như cái lấy mà trái những đơn thà nãy gặp ông thưa ấy đôi khi trong chúng đặt bọc lọc bọc chúng thay ăn bọc na để ai vô lưới bàn tiền chúng đằng hai đấy bao nhiêu đằng vì bước chúng thoát bọc lốp được không cài nghìn lần chúng thoát đằng pi pi tối mà hơi sẽ bắt đã hơi chúng thoát sẽ ăn bọc tăng pi cầm rất tiếp lỗ đo cầm rất cuốc lỗ đo dương thua chỉ thằng được nòm chúng chúng còn là khơi đằng bọc hết chờ đặt này ăn bọc hết na vì tới bài na nhưng đằng còn là tha dương chỉ là được nòm dương bao cả mình bao cả hưởng cái chai cái tên này cả sự lập bạn được nó mà và tập phần đăng tỷ và đấy bởi sân thì dương ở đăng tầng ó hay dương sẽ ở đăng phi được biết thứ nhiều được biết tập hết bao được miên hay là nâng bao được miên tập hết ấy tập hết ấy dương có chi nặng cái đó còn lộc bài mầm bài và có đấy nâng phù thuở ấy cái tòa dương miên trên nền luôn ấy tập biết số phù bằng cái chẳng hạn ở đây dương chạy luôn ai chẳng bớt xin gì dương ở chập vô ấy mùi hết cái dương chập vô ở chỗ ba chạy chân chạy chẳng hạn chạy chân chạy ai tệ tôn chỉ mùi năng hưởng năng món chứ dương nguyên từ một chất lượng luôn ai với dương thân na của dương ngọt khla dương phu ấy của dương chỗ ba luôn ai này chả chấp đây mất bên đi dương còn phong tài bị phiền sai tệ tôn chỉ mùi năng có thể là bắt phu thưa ca nghe bị bay cần lại cái nông pe tại mũi đưa mùi còn chập vô tại mùi chả để xa tầm miên phơi nhưng quật tập không mình mang mình bắt chu tha là kỳ ta năng đi và hai chị đang tha vì không mình dương ai chơi bàn ở đây bong quạt xua tha còn bong riêng business ta thời thuê cái đại bẹp pon nâng cao như này còn bong riêng business ta thời thuê cả với đại bẹp pon nâng cao như ba về tới dương riêng khang chấm điểm trong khai trên này chấm đuối tôi là dương thuê cả này chờ bà dương trong khai trên này cục rốn tôi là dương hiện khang cục rốn bà bị bố dương hiện pi một đồ bò na muối dương trong khai trên đã bị xử lý mình nè để chụp chế dương tôi là chơi cục rồng bà tôi là chơi cục rồng cho mấy tí mùi cho mấy tí pí dương tôi là chơi tiệp xà bà tôi dương miên chụp đến tiệp xá chơi cục rồng bà hai mũi tiết có dương thở đăng pi cái ca rô tập bà này bị bố trong một trong nhẹ chụp núi cái chơi bị phi trả nè đang bị xây được cây đang bị mưa tiệp xa bà hai tầng pi mơ mình đúc và sầm khẳng chấn sắp bay sắp hơi vào kia chơi đài sắp hơi nơi bây để dân trong hai chân này chuẩn bị mình nhé cái chập đam an sắp hơi đồng bóng kế sắp hơi cục cồn và bài cục cồn và sắp hơi mùi tiết cứ sắp hơi bài tiếp xa nơi tam chuẩn niên bồi dưỡng như trong thứ ấy nếu cứ như sầm núi đây từ lũng từ ly mình tích ta ôn trong khai chơi chuẩn bị ấy để cho mai chơi bàn xu mình tình thả lấy dân trong hai chân này chuẩn bị lụa cà phê chụp đuôi lụa này mùi nhưng chẳng những từ thưa ca như này mùi đại dương biên tế sản bị say này cô đại bò dương nó ngày tròn nếu cứ chỉ chụp lại mùi lấy và xin dịp ôn trong trong khai chỉ này chụp đuôi này chờ bên bên chỉ cam này chờ lụa pi giá nhưng chẳng ôn cô tại từ thưa ca buộc lập chờ chỉ này đại thưa bị pi giá này bà rồi còn này lập pi giá này rồi hốt tới đó ôn ăn sắp hơi mình than tiếp đồng bây giờ khai thì chỉ nè chụp đuôi mưa để chụp chế cua tai ăn sập hơi cục cồn bà sập hơi cục cồn ăn pi cục cồn thun thêm một nốt bà
hay nâng biết cùng riêng kịp xa biết mạch hay nâng tầm nhẹ tầm nón ót ai cháu ban thế cứ tầm nhẹ tầm nón bà sân dương này chuẩn muốn chụp chơi mình nhé đại bắt bong ca tầm nhẹ tầm nón nô hay cứ chia ca và đại chơi nơi về để dùng bạc business của này bà chẳng ngờ với đại sự khán từ đầu cô đại thà ta ôn tròn bàn này ta ôn tròn bao chuẩn muốn chỉ nhẹ lụa cho là drop rưỡi môi có tờ ấy vì phú chụp núi viên nơi không bình triệp cốt bị sai thằng ngọt bà chân nhưng mà đây chơi tha mùi na đại cua từ thui ca bài na thì bà dụ bò lõ cô ro ro cô đại bò dân sân tới bà hai bà tao mà tiếp từ thui ca nơi chụp niệm lại nè bà chắc đang bị tôi cho bà nè là mấy riêng số pi là biết thui ca pi đồng bốn là hỗ trợ thằng đừng nòng rồi đó dân đại tem sân bị sai tha là ok khiêm thưa bộ phận lập ở kia chạm peter pitch nam này chung bay lúc ấy thua chia nét đồng nàng mùi tay những thưa là biếm mạnh đây sao những hiến khang chụp núi những xếp nhưng hiến phiếp trên đạo cúp chrome xếp nhưng thời thưa bằng hai pi sự mà đập hoa nâng ở khường chắc những chạp tay mục vị chia nâng mùi tại bên nó còn chạp pi bảy tại chạp pi bảy ôn nâng ở ai miên chụp nín bắt cọt mùi bà chân chân miên ca làm bà nhưng chắc là cua tại swing rồi cua đại sần môn sư sùng luôn nữa cô ta xoay rô cô đại thà chóng khai tư chỉ nãy chùm nguyên bộ phía ấy tòa mà tiết tờ rô cơm hôn nè đại bẹp bó nên chùm nguyên bộ phía này bà phố business thông thông mình thèn bà bà tay còn này nhóm ai dự bó mũi support nằm bây chóng khai chỉ nãy chùm nguyên chục cháy trái tim mũi trái rô xịp hứ rư cô ta riêng ai kể tế bì khai bây khai bà tháng bì vị thi cực cồn bì vị thi cực cồn tí bí cứ tùm nãy tùm nồn cứ cơ ta xung khai nha nhưng anh miền mà tại chỗ bao trời nên là buổi sáng nhưng chào vào hàng business đấy anh chân trong những thay tiện tông trong buổi đường cay thì chìm nhìn hàng business nước miền tây ai trên mát vừa chỉ nhẹ chìm núi môi tiết vừa chỉ bọc lập cột cong chìm núi anh kể đôi chỉ nhẹ hàng để chìm núi trong môi có position fmc nữa chân trên mát miền tập pin nữa ngày tia ho tha bớt sân chỉ ok trên mát miền chỉ nào bảo đảm hồ sơ luôn ấy tại còn tại cho chất hàng cột cong chìm núi chơi cá nước cầm hôn ấy anh ấy vô phật hơn tại nơi sạt lá là một ba này còn tại bớt sân trong khai chỉ nhẹ chìm núi luôn ấy nhưng thợ đập nhẹ trong ngày tha việc comment này còn dễ tông như một business nhưng còn dễ tha nhẹ riêng businessman tăng một riêng business tăng một mốc cứ chơi mãi ai thôi chỉ nhẹ cho người ba để sai có chơi ta lượng quật còn ta chơi còn ta đắng ta còn ập chơi lượng chấm nhỉ để cho ba lâu hơn chứ một số trong họ gì phần ấy muối từ hiện hiện trong hiện thay hiện business nó hoàn ngay hết thử từ ai chỉ part time luôn mới có tệ tôn cho mỗi năng chấm nhỉ ấy hiện ở ba hiện ở chơi hiện chơi tệ tôn mới chấm nhỉ nhưng hết chấm nhỉ nhưng hết bốc cho mỗi năng ấy để dân vì sao là mau ban nắng hay cho mỗi năng đam tôn tích túi ảnh nắng dân nên về hiện nay tới cái dân che vài đầu của cục đam tôn này nhưng cần thật đam tôn bị ở chỉ phải nhà thôi mới dân ai thua bị tội từ chứng số khăn bên pì bà sinh chỉ trong phơi chịu bộc lực này cực khó phật hơn nơi lơ sạt lá bà sinh chỉ trong bao chấm nhỉ luôn ấy chơi từ đâu chấm nhỉ như thế cho ban lòa bà lo mà tên chắc là việc tại tôn tận hưởng chấm núi mà sinh dân trong khai chỉ là chấm núi nhờ tới đây này cục khó cả đời bởi vì hiện nay tam sạt lá như này cục khốn vì miền sập hơi nước không năng ấy cần tá cua thời điểm một thay được nhưng một thay nữa cứ chà. Như thời thời hiện sập hơi cục khốn hiện tiệp xa nữa viết ban mau pi ca bao pi sọt bởi sân địa dương tam sạt lá giờ ở miền bao pi sọt giờ ở ai giờ từ cục khốn cái bàn đợi nghiên nghi thì hay pi xa chụp luôn mặt còn cái mền tha giờ chọc sạt lá phím cái ai giờ từ cục khốn cái phím này cái thời ca tết mà khi bao dương vì bố này đại bộ kè này chụp nguồn cứ kì bộ kè research và research hai cái đơn ngầm bí sản là phía sử dụng cách cái đơn ngầm bí này dụ bài ta lấy ná đại kì ai đại tự lấy nâng ưu tư hoa thay dê chóng hai chân này chụp nguồn nè này dụ bài này không bật tế anh thịa có ạp phóng có ạp nhằm mà sử dụng phóng chè bà dân lê sẹp thay dân mình lươi phổ mạng liên dân chóng đại chụp nguồn mới bắt cá hùng chạy và lật sự bia nơi có tên đi ở ta xã xong này thì và nó là mình đã thay dương kia trên lại chuẩn mũi mũi đã mình cả được xưa vì bẹp con cô là dụ bài thôi nhé và nên là đã tha mình bẹp con dụ bài cửa thời thì vì phố vì tệ tôn sẽ được kết tệ tôn là dụ bài nên ấy còn là tuy cái chấp đám business kia mình dùng dụ bài mà bẹp con thì bài tại cái đơn tha ta cũng dụ bài bò rốt cái đại lực hơi ấy cái đại pan ca bọc kia nước từ tam lời nước là bởi ở chục chế nơi chuẩn bị bọc kỳ và dứt khai trên đại cục crom kia có đói bởi dứt trên đại cục crom tiếp xa mình nè bởi dứt ở chế mình nét bọc lết
dễ bạn chế đặt hẹn cả tiệm xa ở quát ta quát ai đừng lụa cục thai ghẹt bao nhiêu màn đấy bà nâng coi chế bàn hà chân đồng bè ở đơn thẳng hóa nâng nhưng cái thai cụ thể từ phương ca nghiệp này chủ mũi nâng rồi có nẹ từ tiệm xa bà đồng bè bà bọc sọt nâng hay giúp bố mô chủ mũi bà dương dương tạo lạc mà vĩnh dương chập đàm chú từ một tiền bà chà xong khác với quạt xúc lúc ai chụp bà sân thà ta trong phương ca chỉ bộ là cầm hôn này và thiên này cực đồng ấy mới đúng với còn là chuyện này chúng nuôi nhà nắng việc miền phía tây thật đa sinh như vậy bộ anh đa tầm nuôi ba này cha cha tâm viên fan bây giờ không vấn đề làm sai kliền bài bài nhâm vui là nhâm và đá thì chị ban thật đáp đa miền bắc thì mình bị bà bị cố tha dương man cho dứt máu hay cho ngay kiện mong bay nè mùi chúng muốn còn bật computer có từ nhắm bài ở bà mình ấy thấy ai ở mơ lang quanh bán khỏi về đây hả dương mình record bà con trẻ anh chẳng ngờ thiên bọt dương này bắt đầu từ lời ca nghiệp pi bay nông pi từng vui nướng rứa coi giờ chuẩn bị chuẩn muối để công ca nghiệp bà dương được làng tăng vị đà nó kỳ thai và sân dương pi bay vì lo đây lo nên nông ca rộp prạ chùm nô bà chăm bạch nô rộp prạ chùm nô cứ dương thua tư bản tái bà sân dương trong mang chuẩn bị bẩm nâng chỉ vật bất bà cọp muối nếu không bẩm nâng chỉ vật hay nâng quân đồng lại này vì chỉ chụp ảnh này càng nghĩ kiếm kết hạ cú tại chơi muối ở bà bà cọp hay bà sân dương chơi muối bà bà cọp hay anh à cốt dương mình chụp bị bà bà cọp hay dương trong khai luôn mình men chế bọc lực bọc kế hay khai chế nạ rô xí còn nghĩ sử đại để xa dương bàn xí chụp rơi thử lửa bằng hà nâng và tao mang tiếp dương ai bằng bài ba này và dân dương khai dân tật cái kế chân trong bạc phí bay nhưng cái thả bằng hai thì và nói phí bay cái đó và dân dương ở tâm chúc chi nơi bình chạy cam mùi tế nhưng cái thang mình cua nè bà ca chi bà ca mà bán trả anh thì việc của anh chị ca là o mứa và nói mình là o xí và hay hot hay là với tôi từ vinh thua dương được bọc bom này thằng nào mùi và dân dương thua chi bà ca mình chúc chi khăn mình kia mua được không sống cúng hay dương cũng rít viên vinh anh em cái thà nâng vai chụp chơi lọ chìm bà anh chân về miền côn đồng lái thiệt bà dân dân thưa ca mà cả lái riêng miền chúa thá chỉ một lật đà lọ chỉ một lật đà khnai anh sờ lạnh cả lái nhé nè bà chân thưa ca bây giờ có kết cu sự nghiệp dân đây bây giờ thưa ca phía bên cả lái có đứng đứng chồng chóng có đọ sự bài bà đọ sự đầy thực chất đấy của thai dương bán đọ ở cầm lãng rồi có cầm nứt bồi dưỡng thực lành xền rồi có con minh ca song say thai dương nó bán luôn nữ chùm bà tình hình ấy rồi có chùm điên cái lại nam mũi tập là hai từ cái lại kia tiệt vì bác bò tây nông cái lại tiệt đó nè bà chân dương thời bị cha nè cái lại nướng một tí bà bò từ rúp này càng nhiều bồi dưỡng và sân dương rồi bạn prạ chùm nô phần mềm một tay bò từ rúp có gì mình phải nhà hay là khác thế cả ban thẩm bay buồn khá đô của lại có những cái thay mình phải nhà để bà sinh gì có thể thuê cái lại nếu bán bay khè sẹp có chỗ bớt cái thuê lại nó bay khè sập tới nông dạ pp chứ nắm có trăng miên cái lại đọc bà thầy bà chứng nếu cái để những đại sĩ viết đại cái lại nó đọc nó kêu bị chè nè mọi người ta bộ cái lại nó phải chưa miên chụp luôn mấy kia tiếp đó bục lực nâng cốt ở đây giờ thừa với sầm rạch ban chứ đứng rồi có cốt để chạm rì rết rồi có còn bách chứng cốt mau cả lại cốt vững có bờ rầm vì bố cái hữu bục lực mềm cô đáy sầm rạch tập bị khai nâng tỷ cái trong ban này đang trả thiệp thôi tôi bắt đầu cái đại ta công tra một chân nam một đòn mến phần tái cái mến trong ban bục lực tầm một chân nam một đòn này và sân này dương thưa cái chục chế cái to cái thầy và sân này dương đại project hay dương một chân nam hay dương thưa chục chế project nếu như chưa tha và chắc mình còn bị bay cái rung chạm dương ấy vì bộ dương chỉ bộc lực lõ hay dương thuê mình là tập hồ lõ dương đặt hai ghét mà tập máng còn lụa chắc hướng ấy cái phần đánh dương với anh mình và ấy chắc cái trong ban bộc lực của phía nâng chắc là mấy ban bộc lực phía nâng tôi là bộc lực nâng có sức xa có thuê ca mức ngon nó không có lấy nâng tầm đoàn và tôi tại tha dương nó không còn ra mình bê tại phần bấy máu ấy không công tra, vận tải dân thuê ca lỗ đó đắp mong ai cầm hơn đăng kiểm là sai ấy, dân thuê ca mình hao ấy dân ai thuê cái ca tiếc là bởi bằng hao ấy biết nước nông nghiệp ca tha cột nước đây là nhiều bò hơi thành đất nón nữa, bà nâng hết phép từ thu khâu trời, bà nâng hết đây cầm hơn cái trong ban bộc lực nâng gà bộc lực lò, bà bộc lực đại miền côn đồ thò, bộc lực đại miền côn đồ lái vậy, bà chẳng
ហើយនៅមួយមានគុណប្រយោជន៍សម្រាប់ខ្លួនឯងផងមិនមែនតែគុណប្រយោជន៍ជាទូទៅសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនគឺគុណប្រយោជន៍ខ្លួនឯងមានន័យថាយើងបានរៀនសូត្រនៅជំនាញខ្លួនឯងប៉ិតប្រកបយើងបានរីស៊ឺចនៅបញ្ហារបស់ខ្លួនឯងប៉ិតប្រកបហើយយើងបានឆ្លឹងមួយវាប៉ិតប្រកបមនុស្សដែលឆ្លឹងនៅបញ្ហាមួយមួយវាជាល្អហើយឆ្លឹងជាទូទៅនៅក្នុងច្បាប់ការងារដែលខ្ញុំធ្លាប់រៀនកន្លងមកគេថា អ្នកដែលអាចធ្វើការប្រជុំបាន 2 ឆ្នាំគឺជាបុគ្គលិកដែលមានជំនាញនេះឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងធ្វើការងារផ្នែកអ្នកសារព័ត៌មានចាប់ពី 2 ឆ្នាំទៅគេចាត់ទុកជាអ្នកសារជំនាញបើយើងធ្វើការខាងបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនម៉ាស៊ីនត្រជាក់ចាប់ពី 2 ឆ្នាំទៅពិតជាបុគ្គលិកមានជំនាញហើយបាទហើយបើយើងធ្វើការផ្នែក IT ចាប់ពី 2 ឆ្នាំទៅគេចាត់ទុកជាបុគ្គលិកជំនាញដែរ អញ្ចឹងយ៉ាងទៀតណាក៏ពីឆ្នាំដែរបើសិនជាយើងក្រោក2ខែ3ខែគេអាចរិះគន់ថាខ្ញុំជាអ្នកជំនាញខាងផ្នែកវិស័យជាខ្ញុំជាផ្នែកជំនាញខាង IT បានទេពីព្រោះយើងរយៈពេលខ្លីពេកបញ្ហាប្រឈមនឹងការដោះស្រាយវាក្នុងរយៈពេលខ្លីយើងមិនអាចទទួលយកបានណាបាទ ចាអរគុណមែនតើសម្រាប់ topic យើងប្រធានបទយើងថ្ងៃនេះសូមបញ្ចប់ថានេះពួកឯកសារត MC ដែលគ្លៀនបាយចាហ្នឹងហើយដោយសារតែយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងផលលំបាកគុណសម្បត្តិគុណវិបត្តិតាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើការមកកន្លែងឬពីកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនិយាយតិចខ្លីតែយើងនិយាយខ្លឹមនិយាយបានច្រើនចាបាទចាសម្រាប់កម្មវិធី 30 Daily Talk យើងនៅថ្ងៃនេះគឺសូមសម្រាប់ប៉ុណ្ណេះសិនហើយយើងជួបគ្នានៅប្រធានបទថ្ងៃស្អែកជាបន្តបន្តទៀតហើយនឹងខំប្រឹងរកនៅប្រធានបទដែលល្អល្អមានប្រយោជន៍ទៅដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាពេលនេះនាងខ្ញុំជាមួយនឹងបងបណ្ណាសូមជម្រាបលា